Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo sobat semua, selamat datang di MSLB Channel Seorang walian mursidah adalah manusia yang sudah mencapai kesempurnaan Karena saya sering mendengarkan Para ulama menyebutkan bahawa sosok Imam Mahdi ataupun Al-Mahdi Adalah sosok manusia yang diutus oleh Allah SWT untuk menjadi khalifah Allah yang akan menjadi pemimpin bumi ini. Karena itulah yang membuat saya semakin yakin bahawa seseorang yang telah sampai kepada tingkat manusia sempurna itulah yang dimaksudkan sebagai Imam Mahdi ataupun Al-Mahdi. Karena setiap masa, setiap zamannya, pasti akan selalu muncul manusia-manusia yang sudah mencapai kesempurnaan yang akan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi khalifah Allah pemimpin bumi ini. Setiap satu abad atau setiap seratus tahun akan selalu muncul manusia-manusia yang menjadi pewaris Rasulullah yang kemunculannya untuk menjadi pemimpin bumi ini. Saya sering menjelaskan bahawa Rasul bukanlah manusia tetapi jabatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kekasih-kekasih yang sangat dicintai olehnya dan kekasihnya yang sudah mencapai kesempurnaan karena pada zaman sekarang ini sudah tidak ada lagi nabi dan rasul maka muncullah pewaris-pewaris rasul dan kemunculannya pada zaman sekarang ini diberi gelar sebagai Imam Mahdi ataupun Al-Mahdi Sang Khalifah ataupun Imam Mahdi yang asli adalah manusia yang berjiwa kerasulan. Setiap manusia pilihan Allah Subhanahu Wa Taala setiap zamannya yang menjadi pewaris Rasulullah pasti akan memiliki jiwa kerasulan. Manusia yang pantas menjadi Khalifah Allah yang menjadi pemimpin bumi ini adalah manusia yang mampu mewarisi arwahul mukadasa Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam dirinya dan jelas nasab atau silsilah-silsilah keturunannya sampai kepada Rasulullah. Manusia yang menjadi khalifah Allah yang menjadi pemimpin bumi ini sudah pasti manusia itu adalah ahli makrifat dan sudah mampu bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap manusia yang menjadi khalifah pemimpin bumi ini pasti dari turun temurun khalifah pemimpin bumi itu Masing-masing mempunyai seorang pembimbing rohani, yaitu mempunyai seorang guru walian mursida. Setiap yang menjadi gurunya seorang pemimpin bumi ini adalah walian mursida yang sudah menjadi wasila atau silsilah-silsila -silsila penyambung rasulullah yang dulunya juga pernah menjadi khalifah Allah yang menjadi pemimpin bumi ini pada zamannya terdahulu dan dirinya dulu juga pernah menjadi tempat bertajalinya Allah Subhanahu wa taala. Walian mursyida adalah sang penunjuk jalan yang menjadi pembimbingnya Imam Mahdi dulu adalah seorang walian mursyida. Banyak wali tapi belum tentu mursyid. Banyak mursyid tapi belum tentu wali. Bisa jadi seorang itu mursyid tetapi masih memiliki mursyid lagi. Jadi hanya sebatas mengajarkan tarikhah. Belum masuk dalam kategori walian mursyida. Walian mursyida yang menjadi gurunya Imam Mahdi adalah manusia yang semasa hidupnya pernah mewarisi roh kerasulan juga di dalam dirinya. Yaitu seseorang yang pernah menjadi pewaris Rasulullah dan pernah menjadi Khalifah Allah yang menjadi pemimpin bumi ini pada zamannya terdahulu dan gelar walian mursyida itu diturunkan lagi kepada pewaris Rasulullah selanjutnya yang kemunculannya pada zaman sekarang ini diberi gelar sebagai Imam Mahdi ataupun Al Mahdi dan sekarang pun sang khalifah ataupun Imam Mahdi adalah guru mursyid yang sudah mencapai kewalian dan sudah masuk dalam kategori walian mursyida banyak orang yang mengatakan bahawa Imam Mahdi tidak mempunyai seorang pembimbing. Bahawa Imam Mahdi itu tidak mengetahui jati dirinya sendiri. Bahawa Imam Mahdi tidak mempunyai pengikut ataupun kelompok. Bahawa Imam Mahdi bukanlah ahli ma'rifat dan masih banyak juga anggapan yang lainnya. Zaman ini bukanlah seperti pada zaman Nabi dulu. Zaman Nabi dulu manusia belum sempurna mengenal Islam. Sedangkan pada zaman sekarang ini, manusia sudah banyak mengenal Islam. Bahkan sampai sudah dengan sempurna mengenal ajaran Islam. Yang mengatakan bahawa Imam Mahdi tidak mempunyai seorang pembimbing rohani, itu adalah perkataan yang salah besar. Karena kebenaran yang sebenarnya, bahawa Sang Khalifah ataupun Imam Mahdi memang mempunyai seorang pembimbing rohani yaitu seorang walian mursyida. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja dulunya mempunyai guru yaitu pembimbing rohani apalagi seorang yang akan menjadi imam mahdi sekarang ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah sementara Imam Mahdi adalah pewaris dan penerus Rasulullah. Jika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai guru ataupun seorang pembimbing rohani, tentu saja Imam Mahdi juga pasti mempunyai seorang pembimbing rohani. Islam itu sangatlah tinggi ilmiahnya. Coba kita pakai logika kita. Jika Imam Mahdi tidak mempunyai seorang guru mursyid yang sudah mencapai kewalian ataupun seorang pembimbing rohani, Bagaimana mungkin Sang Khalifah ataupun Imam Mahdi bisa mengenal Tuhannya? Bagaimana mungkin ilmu dan amal yang dijalankannya bisa tersambung langsung sampai kepada Rasulullah Muhammad SAW? Jika Imam Mahdi tidak mempunyai seorang pembimbing, bagaimana mungkin beliau bisa membedakan petunjuk yang datang dari Allah ataukah datangnya dari tipu daya syaitan? Jangankan seorang Imam Mahdi, Nabi Adam alaihi salam saja mampu ditipu daya oleh iblis di dalam surga. Jadi kita harus gunakan logika kita. Jangan mengikuti sesuai keinginan dan kemauan nafsu kita. Ada juga sebagian orang yang mengatakan bahawa Imam Mahdi tidak mengetahui jati dirinya sendiri. Dan Imam Mahdi bukanlah ahli ma'rifat. Ma kebenaran yang sebenarnya bahawa sosok sang Khalifah yang menjadi pemimpin bumi ini setiap zamannya pasti akan bisa mengetahui jati dirinya sendiri. Karena jika sudah mengetahui jati dirinya, pasti akan mengetahui juga kesejatian Tuhannya. Seperti yang dijelaskan di dalam hadis Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Man arafa nafsahu faqad arrafa rabbahu yang artinya siapa yang mengenal dirinya kenalah ia akan Tuhannya memang pada awalnya pasti beliau tidak mengetahui jati dirinya tetapi seiring waktu berjalan pasti Allah Subhanahu wa taala akan memberikan petunjuk kepada kekasih pilihannya tersebut sehingga kekasih pilihannya bisa mengetahui jati dirinya sendiri atas petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala jika seseorang yang akan menjadi pemimpin bumi ini tidak bisa mengetahui jati dirinya sendiri bagaimana mungkin dia bisa memimpin manusia lainnya ke jalan kebenaran bagaimana mungkin bisa memimpin semua yang ada di bumi ini dirinya sendiri saja tidak bisa diketahui apalagi Tuhannya jika Imam Mahdi bukanlah ahli makrifat, bagaimana mungkin Allah Subhanahu wa taala memilih sebagai kekasihnya sementara para kekasih-kekasih Allah seperti para wali Allah terdahulu pasti semuanya adalah ahli makrifat dan pasti sudah sangat jelas mengenal Tuhannya. Jika bukan ahli makrifat, bagaimana mungkin seorang Imam Mahdi bisa mengenal Allah Bagaimana mungkin bisa mengetahui petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala? Pada zaman nabi dan rasul terdahulu, para manusia yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjadi nabi dan rasul pun semuanya adalah ahli makrifat, pasti mengetahui jati dirinya dan pasti mengetahui kesejatian Tuhannya. Begitupun dengan manusia pilihan Allah subhanahu wa ta'ala pada zaman sekarang ini. Semua pewaris-pewaris Rasulullah yang menjadi sebagai penerus baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi sebagai khalifah pemimpin bumi ini pasti mengetahui jati dirinya dan pasti mengetahui juga kesejatian Tuhannya. Sang khalifah ataupun Imam Mahdi pasti mempunyai pengikut ataupun pasukan-pasukannya. Pasti memiliki kelompok berdasarkan pemimpinnya masing-masing pada setiap zamannya. Jangankan seorang manusia yang akan menjadi Imam Mahdi, Nabi dan Rasul pun dulu masing-masing mempunyai kelompok. Contohnya, Nabi Muhammad SAW saja mempunyai kelompok. Kelompok itulah para sahabatnya, para pengikutnya, dan para pasukan-pasukannya yang tidak percaya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berarti itu bukanlah kelompok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Begitupun dengan kemunculan pewaris-pewaris Rasulullah pada setiap zamannya masing-masing mempunyai kelompok dan pengikutnya yang tidak mempercayainya berarti ia bukanlah kelompok dari manusia yang menjadi pewaris Rasulullah tersebut Pada setiap zamannya, manusia mempunyai kelompok dan pemimpinnya masing-masing, karena ketika manusia di Padang Masar nanti akan dipanggil secara berkelompok sesuai pemimpinnya masing-masing, seperti yang dijelaskan di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yang artinya: "Ingatlah, pada hari ketika Kami panggil, setiap umat dengan pemimpinnya atau imamnya..." Quran Surat Al-Isra ayat 71. Jangan kita kira bahawa kemunculan sang halifah pemimpin bumi pada zaman sekarang ini hanya untuk mengajak semua umat untuk ikut berperang karena kemunculan sang halifah ataupun Imam Mahdi tidak seperti apa yang digambarkan oleh kebanyakan orang. Sang Khalifah ataupun Imam Mahdi adalah pewaris Rasulullah jika menjadi pewaris Rasulullah tentu saja beliau akan menjadi rahmatan lil alamin untuk seluruh alam ini seperti yang dijelaskan di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman yang artinya dan kami tidak mengutus engkau Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam Qur'an surat Al-Anbiya ayat 107 dari isi ayat tersebut bukan hanya untuk umat Islam tetapi menjadi rahmat bagi seluruh alam. Jika pada zaman sekarang ini kita tidak tahu siapa yang menjadi pemimpin atau imam zaman, lantas bagaimana ketika dipanggil di padang masar nanti? Apakah sudah mempunyai kelompok sesuai pemimpinnya atau belum? Saat di dunia saja tidak mempunyai pemimpin ataupun imam zaman. Apalagi ketika di akhirat nanti. Nabi dan Rasul mempunyai kelompoknya masing-masing. Begitupun dengan pewaris Rasul. Pada setiap zamannya, pasti mempunyai kelompoknya masing-masing. Makanya kita tetap harus berusaha untuk mencari tahu siapa pemimpin atau imam zaman kita saat ini. Jika tidak berusaha mencari tahu tentang pemimpin atau imam zaman saat ini, maka akan sangat rugi sekali seseorang itu. Mudah-mudahan kita semua diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa dipertemukan dengan pemimpin atau imam zaman saat ini. Diterima atau tidak informasi yang saya sampaikan ini terserah kalian saja. Yang penting saya sudah berbagi informasi ini. Kalian ambil saja poin positifnya dan ke depannya kalian bisa membuktikannya sendiri. Oke okay, sobat, mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Jika ada salah-salah kata saya mohon maaf. Semoga informasi ini bermanfaat. Terima kasih. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam MSLB Channel.